Diolch yn fawr iawn am y croeso, a diolch am gael dod i gartre gweithio fy nghyd awdur. Be da ni'n mynd i wneud? Newn ni fynd trwy'n pethau, a wedyn fydd yna croeso chi ofyn unrhyw fath o gwestiwn ar y diwedd. Dwi ddim yn gaddo newn ni ateb nhw, ond newn ni drio'n gorau wrth fyna. Y cefndir i'r gyfrol ydy, wrth reswm, ein gamlwyddiant y blaid eleni. Ond oedden ni'n awyddus iawn ar ôl siarad efo'n gilydd dros gyfnod o flynyddoedd, dwi'n meddwl, bod ni am gyfleu bwrlwm a natur y sefydlu a'r ffaith mae pobl ifanc yn bennaf nath sefydlu'r Blaid Genedlaethol. A bod y symudiad yna'n rhan o gyfnod arbennig ar ôl y rhyfel mawr, lle mi oedd 'na newidiadau cymdeithasol a diwylliannol mawr. Mae'n oes cychwyn moderniaeth mewn llenyddiaeth a chyfyddu. A mae hefyd yn oes gynhyrfus yn wleidyddol efo twf comunyddiaeth, asgell dde yn tyfu hefyd, a'r mudiad llafur ac yn y blaen. Ac o'n i am bwysleisio, fel o'n i'n dweud, ieuenctid y bobl yma, nath y sylfaenwyr, oherwydd mae rhywun yn gyfarwydd iawn ar lluniau yn enwedig y tri Penyberth, Valentine, DJ a Sodas, yn hen ddynion, a hefyd pobl fel Kate Roberts yn hun. Ond, fel o'n i'n dweud, pobl yn eu hugeiniau a'i 30au cynnar oedd y sylfaenwyr, a felly mudiad modern i oes modern oedd yr strapline da ni wedi gwneud ar gefn y gyfrol. A dyna yn wir, da ni wedi trio gyfleu wrth sgwennu'r hanes. Ond cyn wneud hynny, mae rhaid mynd yn ôl i ddiwedd cyfnod Cymru Fydd a'r drothwy'r rhyfel mawr. Ac oedd Cymru Fydd erbyn 1913-1914 wedi chwythu ffwrdd. Ond mi oedd 'na rhai ymreolwyr yn dal i barhau yn yr ymgais o gael rhyw fath o ddatganoli yn ryw ymreol hunanlywodraeth i Gymru. Un ohonyn nhw, iawn, diolch Gwen, oedd E.T. John. E.T. John, aelod seneddol Rhyddfrydol Dwyrain Dinbych yn 1914. Mae o'n cyflwyno mesur Llywodraeth Cymru, y tro cyntaf unrhyw un gyflwyno mesur o'r fath yn Nhŷ'r Cyffredin. Ac yn cael ei chyflwyno ar gynffon mesur Llywodraeth yr Alban. Mae werth oedi am eiliad i weld be oedd mesur E.T. John yn ei gynnig. A efallai fysa'n fod cymharu efo beth sy'n cael ei weithredu heddiw yn flwyddyn nesaf. O dan dyleru'r mesur, mi fydde Senedd San Steffan yn parhau i reoli polisi tramor ac amddiffyn, ffolle a gwasanaeth post, a Senedd Arfaethedig Cymru o 95 o aelodau yn cymryd cyfrifoldeb am sgwiriant gwladol canolfannau gwaith a peth trethiant. Ond ydych chi'n meddwl mae 96 aelod o'r Senedd sy'n dod i mewn blwyddyn nesaf. Da ni wedi cymryd dros ganrif a 10 mlynedd i gyrraedd y fan mewn ffordd. A byddai nifer aelodau Seneddol Cymru'n gostwng i 720 wedi hethol trwy gynrychiolaeth gyfrannol. Ac fel chi'n gweld, oedd hwnna'n flaengar yn ei oes mewn ffordd, ond cefnogaeth tila iawn gafodd o. 11 o aelodau seneddol a dim ond 9 o aelodau seneddol Cymru yn cefnogi'r beth. A felly, i bob pwrpas, mi roedd achos hunanlywodraeth ac ymreolaeth i Gymru yn farw ar drothwy'r rhyfel byd cyntaf. A gyda dyfodiad y rhyfel, mi newidiwyd popeth. Dwi wedi cadw fynd... Dyna fi'n iawn tro yma. Mae'n haws i ti ddweud y dyfyniad. Ai, wir, dwi'n siŵr oedd dim byd yn gyntaf. Ia, bod yr drod... Na, dwi ti. Just gwena. Bod yr hen fyd wedi mynd yn llythrenol ar dan yn ystod y cyfnod y rhyfel byd cyntaf, a bod y rhaid i'r genedlaeth newydd ailadeiladu ei byd a ailadeiladu Ewrop o lludw. Ie, a mae yna genedlaeth o bobl ifanc yn gorfod talu'r pris mewn ffordd am ddiffygion y genhedlaeth hun nath arwain nhw i'r rhyfel. A wrth gwrs mae'r rhyfel mawr yn trawsnewid cymdeithas yng Nghymru a gweddill Ewrop yndi. A rhai o'r unigolion
gymerodd ran yn y rhyfel, a da ni'n trafod dau yn arbennig o sylfaenwyr y blaid yn hyn o beth. Y cyntaf ydy Lewis Valentine. Lewis Valentine yn 1914 yn fyfyriwr ifanc, fyfyriwr a'i fryd ar fynd i'r weinidogaeth, ond cyn wneud hynny, mi oedd yn freuddwydion oedd yn mynd i, fel mae'n dweud, drachdio o gwpan academia yn llawn. Mae'n mynd i fynd i'r Sorbonne yn Ffrainc, Heidelberg yn yr Almaen, cyn dychwelyd i fod yn weinidog yng Nghymru. Ond pan dorodd y rhyfel, mi oedd o fel pawb arall yn teimlo twymyn y gad, fel mae'n galw fo, ac yn ymuno ar corfflu meddygol, sef rhan o'r Fyddin Brydeinig, na gath ei ffurfio gan Owen Thomas, yn meddwl, brigadydd Owen Thomas, gyda chefnogaeth Lloyd George, i ddenu darpar weinidogion a pobl oedd ddim eisiau cario arfe ac yn y blaen. A mi ymunodd Valentine ar rhain. A mi gafodd o brofiadau reit ddirdynol yn y rhyfel. A gath ei anafu'n ddifrifol yn Mwydr Passchendaele yn 1917. A mi fuodd o'n rhan o ddall am gyfnod yn sgil hynny. Cyn hynny, mi oedd o wedi dechrau, oedd yna dwf gwleidyddol yn ei syniadau fe wedi digwydd yn sgil dod i gyffyrddiad ar Officer Class Saesnig, Officer Class Trahais yn ei olwg nath o gysau am weddill i fywyd mewn gwirionedd y dosbarth yna. A hefyd rhyw ymwybyddiaeth o Gymreictod hefyd yn tyfu yn sgil hynny. A wedyn, dorri stori, mae'n llawer o'r stori yn y llyfr wrth gwrs, ond y peth creiddiol ddigwyddodd iddo fe oedd wrth gael ei anafu, mi ath o i ysbyty Convalesio yn Lloegr, a wedyn mae'n gwella ddigon da i wneud cais i fynd i'r ysbyty arall, a mae'n gwneud cais i fynd i'r gogledd, ond drwy amryfusedd, nid i Ogledd Cymru na Gogledd Lloegr hyd yn oed, ond i Ogledd Iwerddon. Ac yng Ngogledd Iwerddon, mi oedd rhai o'r milwyr yn cael crwydro'n rhydd o gwersyll wrth ymyl loch ni yn y gogledd yn fyna. A mi ddath o'i gyffyrddiad efo aelodau Sinn Féin. A mi oedd Sinn Féin, wrth gwrs, Blaid Genedlaethol Wyddeleg, mi oedd Werddon yn ferw ar y cyfnod, mi oedd Gwrthryfel y Pasg wedi digwydd yn 1916, ac mi oedd conscription wedi cael ei gyflwyno yn Werddon, a mi oedd hynny wedi rhoi hwb i achos Sinn Féin, ac mi oedd yr awdurdodau ofn gwrthryfel arall. Wrth gwrs, mi ddigwyddodd na rhyfel annibyniaeth blwyddyn yn ddiweddarach. Ond yng Nghyswllt Valentine, mi nath o'i gysylltiad efo rhai o'r Sinn Féiners, a dyma fo'n sgwennu fan hyn. Roedd pentre heb fod ymhell o'n gwersyll, so roedd nifer fawr o Sinn Féiniad. Roedden nhw'n bobl fan heddig iawn ac yn y plith nifer o Sgotiaid a Saeson oedd wedi ffoi o'r Fyddin Brydeinig am ei bod nhw'n cydymdeimlo ag achos Iwerddon. A mi a chyfaill o Saes yn ystyried yn ddifrifol iawn ymuno ar bobl yma, a byddem wedi cael croeso a lloches ganddyn nhw. Mae hwnna'n yn brawddeg arwyddocaol iawn, dwi'n meddwl, achos o fewn 3-4 blynedd i ymuno a Byddin Prydain a credu'r sbîl yma am rhyfel mwyn gwarchod cenhedloedd bychin, mae Valentine yn meddwl ymuno efo mudiad gweriniaethol Gwyddelig, ynddo. Cam rhy fawr oedd hynny, achorwydd yr effaith ar ei deulu ac yn y blaen. Ond mae'n arwyddocaol yn ei dwf gwleidyddol fod e'n ystyried y fath beth. A bod wedi mynd mor wrth filitaraidd, wrth Brydeinig, mewn cyfnod byr iawn. A dwi wedi gorffen am yn tro. Be am Saunders wedyn, oedd o'n wahanol, oedd o'n swyddog, oedd o'n filwr, oedd yn cario arfau. Oedd. A un peth dylen ni ddeud am... Un peth bach. Na, just bod y dylanwad Gwyddelig mae da ni'n mynd i weld wrth drafod sefydlu'r Blaid yn allweddol. Dwi'n meddwl bod chi orbwysleisio fe. Mae dylanwad Gwyddelig ar Valentine yn gryf iawn. Welwn ni hynny maes o law. Ond mi oedd o hefyd yn gryf ar rhywun fel Saunders Lewis. Mae o'n sôn am bod wedi darllen gweithiau yn llynyddol pobl fel Singh a Yates, a bod rhain wedi cael dylanwad sylweddol arno fe yn syniadol, a bod rhyw dŵr mewn ymwybyddiaeth o Gymreictod. Mentwyd hynny fwy fyth gan ei brofiadau fe yn y lluoedd Brydeinig. Mae o'n sôn am ei brofiad o ddod, ddylen ni ddeud gyntaf,
Doedd ei brofiad o fod yn... Saunders Lewis, wan. Saunders, sorry. Ie, doedd ei brofiad o fod yn aelod o'r fyddin ddim yn negyddol i gyd. Oedd yn mwynhau bywyd milwr, a mi nath ni aros efo fo trwy gydol i fywyd. Ond un peth oedd o ddim yn ei hoffi, oedd rhai elfennau o'i gyd filwyr, ynde. Mae a tueddiad i gyd filwyr ar Saeson i wladychu bob man o'n nhw'n mynd. Enghraifft, mae'n deud fan hyn, mae'n sgwennu ati i ddarpar Margaret. To come from billets to trenches is as good as taking a boat from Le Havre and landing at Southampton. It's a return to England, English language, English oaths, John Bull's own ways of eating, drinking, and being generally half a gentleman by effort and half a bull by nature and instinct. That's why I prefer billets, even apart from the monotony of the trenches. In billets, we mingle with the French people, and they are always gay, spontaneous, decent in the light to meaning. And they find entertainment in life apart from the things of life, and so they keep us almost civilized. Mae'r dylanwad yma, neu mae'r dylanwad gymryd, ond mae'n agoriad llygad iddo fo gweld bywyd Ffrengig, a mae'n ffoli ar hynny hefyd rhywbeth i fywyd, dwi'n meddwl. A mae'n... lle dwi wedi colli'n rhediad rhy fach yna? Dy gofyn ti beth eraill i ddweud am Saunders yn yr hyfel, ond... O, ie. Rhaid, dylanwad Ewrop a Ffrainc. A wedyn y dyfyniad. A dyfyniad am drefnu teyrnas. Ie, rhaid, oce. Peth arall gafodd Saunders Lewis yn yr hyfel mawr oedd y blas ar ddisgyblaeth milwrol. Mae hynny hefyd yn mynd i fod yn arwydd o cael pan ddawn ni at sefydlu'r Blaid. Ond peth arall, oedd e'n uwch swyddog, a mi oedd yn gyfrifol am 10 o canoedd o ddynion. A mae'n deud wrth i'w wraig, I like it immensely, y profiad yna o arwain mintau o ddynion. A mae'n dweud, I go out after breakfast, watch my roads growing, my stables being built, huts made waterproof, trees felled to provide timber and firewood, pumps built to draw water. It's a satisfactory sort of romance and suggests to me I should enjoy after the war going right out to the wilds of some virgin country and building cities and settlements. So, Gwladu deyrnas. I arwain i deyrnas i hun, i arwain i bobl i hun. Mae'n cael blas ar hynny, mae'r syniad yn cyniwair ac yn gwreiddio ynddo fo, dwi'n meddwl. A mae'n gychwyn neu'n egin i gymhelliad gwleidyddol pan mae'n dychwelyd i Gymru. Dwi wedi gorffen fo Saunders mae Saunders yn dod yn ôl. Felly, dyna'r peth, deud y gwir. Mae profiadau'r ddau yn wahanol iawn yn yr hyfal, ond yn y pen draw mae'r ddau yn dod i'r un casgliad. Ond dychwelyd i Gymru eisiau newid Cymru. Ydy. Ac ar dan eisiau newid mewn gwirionedd. Mae yna uchelgais fel o'n i'n deud yn llosgi yn Saunders, a mae Valentine hefyd drwy gydol i fywyd. Yr hyn sy'n bwysig i Valentine ydy gwneud a gweithredu dros Gymru yn benodol, a mae'n cyrraedd nôl i Goleg Bangor, os dwi'n gywir. Ie, dyna lle ti'n mynd nesaf. Ie, diolch yn fawr. Gen i un yn o'n isni. Ie, lle fyswn i hefyd o'n Mae'n cyrraedd Coleg Bangor ac ar dan eisiau gweithredu. Mae wedi gweld y Gwyddelod yn gweithredu dros y genedl, a mae o eisiau gwneud yr un peth hyd yn Coleg Bangor. Mae Coleg Bangor, maen nhw'n dychwelyd o'r rhyfel, ac mae Valentine a criw o gyd-fyfyrwyr, pobl fel JP Davies a Moses Gruffudd. Mae Valentine i hun, dwi'n mynd i dangos o beth coch mae'r ysgrifennu. Mae Valentine i hun y fan hyn yn llywydd y myfyrwyr, a Rhiannon Morris Jones, merch John Morris Jones wrth i ochr o fan'na. Ac un arall yn Islywydd. Un arall da ni'n mynd i fod yn sôn amdano fo ydy Moses Gruffudd yn y cefn yn fan'na, sef tad cyn gyfarwyddwr y ganolfan yma a'r Grent Gruffudd, wrth gwrs. Mae'r criw yma o Gymru, maen nhw'n ffurfio cymdeithas rhannol gydd o'r enw'r Gwylliaid. A be maen nhw'n trio wneud ydy gweithio misg i gilydd i gymreigio pwyllgorau y coleg, pwyllgorau myfyrwyr a pwyllgorau swyddogol y coleg.
A maen nhw'n llwyddo, achos cyn hynny, Saeson oedd ar y byrddau yma i gyd. A felly maen nhw'n llwyddo i ryw raddau i gael ei ffordd. Maen nhw'n trefnu hunain ac yn cael etholiadau, ac maen nhw'n ennill am beth etholiad, i fynd ar rhai o'r pwyllgorau yma. Ond peth arall sy'n digwydd yn Hydref 1921, erbyn hynny mi oedd rhyfel annibyniaeth Iwerddon ar ei hantef, a pethau digon afiach yn digwydd yno. Dan lawr Black and Tans oedd wedi cael ei cyflwyno gan Lloyd George, wrth gwrs arwr Cymru Fydd, ond nawr yn ymladd a trio lladd tan annibyniaeth Iwerddon, neu cenedlaetholdeb Iwerddon. Mae'n digwydd yn ddyddiol yn y cyfnod yma yn y Hydref. Oes. A wedyn, mae da ni Terence McSweeney a Gwyddfa'r Corc yn prydio i farwolaeth yng Ngharchar Brixton, dwi'n meddwl, yn Llundain. Diwedd Hydref. Diwedd Hydref. A mae gorff o'n cael ei gludo mewn tren yn ôl i Gaergybi o Lundain. A mae Valentine yn trefnu bod myntau myfyrwyr yn mynd i orsaf Bangor ac yn sefyll ar y platfform a talu gwrogaeth i McSweeney tra maen nhw'n mynd heibio. Tra mae'r arch yn mynd heibio. Hefyd yn y cyfnod yna... Diwrnod wedyn. Ia. Mi gafodd un o volunteers o'r IRA, dyn ifanc oedd yn fyfyriwr yn Prifysgol Dilyn, Kevin Barry, i ddienyddio gan yr awdurdodau Prydeinig yn Iwerddon. Gweitha pobl yn gofyn iddyn nhw linearu'r ddedfryd, gwrthod wnaethon nhw. A mae myfyrwyr Dilyn yn sgwennu llythyr at myfyrwyr Bangor. Mae Valentine mae'r stori'n fanwl yn y llyfr, ond mae Valentine yn darllen y llythyr yma mawr wrthwynebiad yr awdurdodau. A ti eisiau sôn am yr etholiad ffug, Gwen? Reit yn ganol berw'r cyfnod yma, a hyn i gyd yn digwydd, mi oedd hi'n wythnos brag, dwi'n meddwl, oedd yn y coleg, a nath nhw gynnal ffug etholiad. A'r ymgeisydd ar ran y cenedlaetholwyr oedd Moses Gruffudd. Ac siwr a fi sy'n bod i sôn am hyn. Na, fi sy'n bod i. Ia, o'n i'n meddwl. O'n i'n casau bydd. Ie, wel, beth sy'n digwydd ydy'r canlyniad gan ni. Beth bynnag, beth sy'n digwydd ydy bod Moses Gruffudd yn ennill, mae'n sefyll fel cenedlaetholwr. Mae ffug etholiad oedd hi, mae o'n ennill. Ond bod pethau'n mynd yn reit hyll cyn hynny. Ydyn. Yn ei bapura fo, ddau lythyr bygythiol dderbyniodd Moses Gruffudd pan oedd o'n sefyll, yn dweud wrtho dynnu enw nôl, neu bysa fo'n dilyn ffawt y Gwyddelod yma, felly. Dych chi'n gwybod, mae'n fanna, yn y ring coch, remember Connolly, his blood is upon you. A mae'n sôn am pethau fel McSweeney. Chydig ddyddiau cynt oedd hyn wedi digwydd. Be ydi o, mewn fygythiol, ydy o'n dipyn bach o ryw dynnu coes rhwng myfyrwyr. Ar y gorau, mae o'n ddig chwaith. Ond oedd o'n digon arwydd o cael i Moses Gruffudd fod wedi cadw y papura yma ar hyd i oes. Felly, oedd o'n gweld arwydd o cael. Hyd oedd ryw dynnu coes di chwaith yn ymysg myfyrwyr oedd o. Da ni'n pendilio ynglyn â meddwl pa mor ddifrifol oedd hyn, ond eto, mae o wedi cadw nhw, dydy. A wedyn, ond beth sy'n arfer cael hefyd, bod nhw'n ddigon trefnus i ennill yr etholiad. A mae'n debyg, mae o'n sôn, Moses Gruffudd yn sôn yn ei atgofion ynglyn â, gei di sôn wedyn am hyn, ond wrth y blychau pleidleisio bod rhai o'r myfyrwyr Cymraeg yn cefnogi Moses Gruffudd. Yn cefnogi Moses, yn dweud, ai sais yn te dyn wyt ti, wrth y ddarpan pleidleiswyr. So, a dyn ni mlaen i'r Brifysgol Anna? Wel, dyna'n digwydd Mhrifysgol Bangor, a da ni sôn am gyfnod dechrau'r 20au yma. Da ni'n mynd i fynd yn ôl mewn amser y Gymru'n wrth sôn am Goleg Prifysgol Cymru Aberystwyth. Da ni'n mynd i fynd ôl i gyfnod yr rhyfel yma. Mae hyn yn arwydd o cael hefyd wrth i ni dod at sefydlu'r Blaid Maes o Law. Felly, da ni'n sôn am beth yn digwydd yng nghyfnod yr rhyfel. Oedd na griw o Gymru ifanc, llawer ohonyn nhw, yn digwydd bod, yn dod o ardal o ysgol uwchradd Tregaron yn doedd, wedi mynd i fynd draw i'r coleg yma hyn. Yn ei plith, Gruffudd John Williams, Ambrose Bebb, Cassie Davies, a nhw'n gyd yn dod o ochrau Tregaron. Ac rhywun arall oedd yno, oedd yn fyfyriwr, oedd yn hun yr hain, ond yn dal yno, oedd DJ Williams. Ydy DJ fyna? Ar y pen yn gwylod o fanna. Diolch yn hwn. Cassie Davies yn fyna.
Ambrose Beb yn fyna. John. Ac un arall, da ni eisiau sôn amdani, da ni'n dychwelyd ati hi wedyn, ydy Elizabeth Williams, yr ail ddynas o'r pen rhes flaen y fanna. Bod yr un, Elizabeth Roberts, sori, o Flaena Ffestiniog. That's yn y wraig i Gruffudd John Williams yn nes ymlaen. Spoiler. A wedyn, mi oedd rhain hefyd yn griw, dwi'n meddwl bod Werddon ysbrydoliaeth iddyn nhw hefyd, ond sefyllfa Cymru newydd, bod nhw'n gweld bod yr hen do Cymru Fydd, os meddwch chi, wedi methu. A felly o'n nhw'n meddwl am ffyrdd amgen o weithredu dros Gymru. A digwydd bod, mi oedd yna gylchgrawn myfyrwyr yma, y wawr, a mi fi oedd DJ yn sgwennu ychydig o'r llyglau ac yn codi nis cacwn. Mi sgwennodd o un yn arbennig. Mae Gareth Miles yn galw yr erthygl yn dyma'n ddiamau un o'r sgrifau dewraf gonestaf ac agosaf at y gwir yn unrhyw iaith yn ystod y rhyfel byd cyntaf. A beth ydy'r erthygl gan DJ ydy, mae o'n y canmol y tri bet noir yr sefydliad Prydeinig yn y cyfnod, sef yr Almaenwyr, gwrthwynebwyr cyfrifodol a Sinn Féin. Ac eto, newn ni ddim mynd trwy'r hanes yn rhy fanwl, ond mi gododd ni'r cacwn wrth ganmol y bobl yma i'r graddau bod rhywun fel O.M. Edwards yn cyhyddo'r awdur o'r deyrn rhodwriaeth. Pryd gyhoeddi'r erthygl, dwi'n cofio'n union. Ganol y rhyfel, ynddo? 96 munud. Ie, dwi'n meddwl. A beth bynnag, mi ddath Ambrose Beb yn olygydd ar y wawr, ac Ambrose Beb oedd golygydd olaf y wawr mewn ffordd, oherwydd mi gyhoeddodd... Canol o fan hyn. Mi gyhoeddodd DJ erthygl arall yn beth oedd, i chdi yn rhywbeth, yn sôn am cegar a gweddau gwasaidd y Cymru. Chafodd honno mo'i chyhoeddi. Chafodd honno ddim mo'i chyhoeddi. Nath Beb hefyd sgwennu nodiadau golygyddol yn canmol Sinn Féin yn y rhifin yna. Ond mi oedd... Yr argraffwyr wrthodd argraffu'r rhifin, oedd nhw wedi gweld yr erthygl olygyddol ac erthygl DJ wedi gwrthod. A wedyn mae'r awdurdodau'r coleg yn eisiau rheolaeth olygyddol ar gynnwys y wawr. Mae Beb yn gwrthod a mae'r bwrdd golygyddol yw'r pwrpas yn ymddiswyddo. Da ni'n torri stori hir yn fyr fan hyn, ond yn ymddiswyddo. Ac beth sy'n arwyddocaol am hyn ydy, ar wahân i'r ffaith bod yr unigolion yma yn mynd i fod yr rhan flaenllaw yn sefydlu'r blaid maes o law, ydy y safiad maen nhw'n wneud yn fyna. A mae Ewis Jarman yn dweud mae'r erlyd ar y griw y wawr oedd yr enghraifft gyntaf o erlyd ar genedlaetholdeb Cymreig modern. A ni, dwi wedi gorffen fan. Reit, iawn. I fyny'n Arfon, da ni'n mynd nôl i ddechrau'r 20au. I fyny'n Arfon, oedd yna griw arall o genedlaetholwyr oedd wedi hysbrydoli gan Werddon. Oedd rhain yn griw mwy gwerinol a dosbarthweithiol at ei gilydd, a'i gwleidyddiaeth nhw felly yn fwy asgell chwith. Ond oedd yn wtha hefyd yn gweld yr angen am blaid genedlaethol annibynnol Gymreig yn rhydd o ddylanwadau y pleidiau Prydeinig. Wan, yr ysgogwr mawr yn eu plith nhw oedd... Reit, mae Angharad yn ei ddangos yn byddai'r ffordd yn dweud. O, na ddo. Ti'n gwybod sydd ni, yr ysgogwr mawr... O, dyn ni'n bell. Mae'n rhaid dwi'n ôl, Elin. Bai ti anid yn byd. Bai ti anid yn byd. Reit, yr ysgogwr mawr yn plith y criw yma oedd... H.R. Jones. Fod yr un, mae Dafydd Iwan yn sôn amdano fo yn ei gan i'r 609 fel y gŵr o ddeiniolen mor welw ei wedd i ffydd oedd yn darian a'i obaith yn gledd. Mab i chwarelwr oedd H.R. ac oedd wedi dilyn ei dad i'r gwaith hwnnw ei hun yn 40 oed. Ac fel gymaint o'r cefndir hwnnw, oedd wedi mynd ati wedyn i'w ddiwyllio ei hun drwy ddarllen yn eang, yn enwedig am hanes Cymru. Ond oedd wedi gorfod gadael y chwaral pan dorodd ei iechyd o'n ystod cyfnod y rhyfel byd cyntaf. Ac ar ôl hynny, oedd wedi bod yn gweithio fel trafeiliwr. Hynny a swydd arall oedd ganddo fo fel ysgrifennydd dros Arfon ac Eifionydd
i undeb y cymdeithasau Cymraeg. Mudiad, mae yna lawer iawn mwy o sôn amdano fo yn y llyfr, ond eich bod ni'n ddigon i ddeud yn y cyd-destun yma, bod yn arwyddocaol bod HR yn gweithio iddyn nhw, achos oedd gweithwyr i'r mudiad yma wedi dod â fo i gysylltiad efo pobl o gyffelyb fryd, felly pobl eraill oedd yn poeni am dyfodol Cymru, rhyw fath o fo. Ag o ddechrau 1924 ymlaen, mae HR yn dechrau llythyru efo'r bobl yma. Pawb oedd o'n meddwl fysa yn cytuno efo ei weledigaeth o. Oedd o ar dan dros weld newydd gwleidyddol yng Nghymru a gweld Cymru'n dilyn esiampl Werddon. Wedyn mae llythyru efo'r bobl yma, yr gwladgarwyr, egin genedlaetholwyr, ac yn ei gwahodd nhw i gyfres o gyfarfodydd yng Nghaffi'r Queens, Gaernarfon, i drafod ymhellach. Oedd yna rwla rhwng 20 a 100 o bobl yn mynychu'r cyfarfodydd yma yn ôl tystiolaeth rei oedd yno. Gweithwyr cyffredin o bentrefi Arfon oedd eu trwch nhw, ac mi oedd yna hefyd gynrychiolwyr o Gymdeithas Gymraeg Coleg Bangor, y Tair Eg, Gymdeithas Genedlaethol Gymreig, oedd wedi olynu'r gwylliaid oedd Arwel yn sôn amdanyn nhw'n gynharach, oedd wedi bod yn trio Cymreigio pwyllgorau'r coleg felly. At hynny, mi oedd yna rei o hen griw'r gwylliaid eu hunan, cyn-fyfyrwyr Coleg Bangor fel Valentine, JP Davies a Moses Gruffudd. Ac yn bedwerydd, reit arwyddocaol, mi oedd yna rei o wir o wasg yn arfer mynychu hefyd. Rhei oedd yn, yno i o hefyd, ia, ond oedd nhw'n gydymdeimladol hefyd fel Meirin, golygydd yr Herald Gymraeg, a Gwilymar Jones oedd yn gweithio iddo fo. Ac wedi'n rhawo fi, dweud y gwir, bod yna rhywbeth braidd fel seiada am y cyfarfodydd yma. Oedd y naill ar ôl y llall yn codi i ddeud i bot a i rannu weledigaeth, ond oedd yna'n byd wedi gydlynu. Ond y rai yn rhoid y pwyslais ar achub yr iaith, lleill wedyn ar wahanol fatha o ymreolaeth. Ond oedd y byth dim byd yn cael ei benderfynu na'i drefnu o ran ffordd ymlaen. A'r gwir amdani, dweud y gwir, oedd bod yna anrefn yn y cyfarfodydd yma. Nid ni sy'n dweud hyn, ond mae yna dystiolaeth un oedd yno, Lewis Valentine. Mae'n deud yn ei atgofion erbyn pan mae'n hen ŵr felly. Roedd y cyfarfodydd hyn, wrth gwrs, yn bethau digri wrth edrych yn ôl arnyn nhw. Pawb o'i stori a pawb o'i theori, y gymysgfa rhyfedda welsoch chi erioed, heb fawr o drefn a llun arna ni. Ac eto, roeddwn ni methu a pheidio mynd iddyn nhw. A mae'n deud mewn lle arall fod y cyfarfodydd yn faith gyda llawer o siarad diamcan. Roeddwn ni'n gadael mewn dilastod. Ac eto, yn teimlo rwsyd, dros dim arall i'w gael chwafalu'n ffordd sy'n rhaid i ni. Ac oedd HR yn dal i wneud i ora, gradur. Erbyn mis Medi, oedd wedi cael y cynulliad yma wan i fabwysiadu enw, byddin ymreolwyr Cymru. Ac a deud y gwir, mi gollwyd llawer iawn o'r mynychwyr, yr 20 i 100 o bobl yma yn sgil ymffurfioli'n fudiad. Ond na bobl wedi bod yn mynd iddyn nhw falle o ran chwilfrydedd, rei yn mynd yna i sbeitio, deud y gwir, a felly yn sgil ymffurfioli a dod yn fudiad gwleidyddol, mi gollwyd rhai o'n nhw felly. Felly yna lawer iawn llai erbyn hynny. Ond mi oedd o'n gam ymlaen. Oedd gennyn nhw erbyn hynny gardia aelodaeth efo llw o'i fuddod i'r fyddin arnyn nhw, sy'n dangos dylanwad Werddon yn y cyfnod yna. O gennyn nhw bapur pennawd, oedd yn golygu, da chi'n gwybod bod nhw'n gallu gyrru datganiadau ar wasg, ac felly cydlynu ymgyrchoedd, a llythyru'n fwy ffurfiol fel grŵp. Ac oedden nhw hefyd wedi ethol swyddogion, a gwerinwyr oedd yr heini. Oedd HR ei hun yn ysgrifennydd, ac yn hen ffrind ni, gwallter llyfni yn llywydd, ac Ifan Alwyn Owen o Ryddi yn drysorydd. Ifan Alwyn oedd un o'r rei oedd yn llythyru fwyaf efo HR yn y cyfnod yma, oedd o'n byrlymu o syniadau. Cadeirydd y cyfarfodydd, fodd bynnag, oedd Dr Lloyd Owen o Gricia. Hen ymreolwr oedd o, ac oedd o wedi bod ynghlwm wrth bob ymdrech genedlaetholgar yng Nghymru ar hyd y degawda, a rhan fwyaf yn aflwyddiannus. Fel y gafodd ei gyhuddo gen ei hen gymrawd E.T. John, oedd e'n dangos i lun o'n gynharach, mi oedd Lloyd Owen yn fwy llwyddiannus yn esgor ar y fudiadau nag yn ei meithrin nhw wedyn. Ac mi oedd y doctor yn gymeriad digon anodd, oedd o'n
Oedd o'n ddiffiant, ydwn i ddechrau. Oedd o'n ddiffiant. Ond oedd o'n eccentric o'r iawn ryw. Doedd pobl ddim yn dallt beth o'n trio ddweud ar lafar. Doedd gen nhw'n gobaith yn ysgrifenedig, a dwi'n cydymdeimlo efo nhw, ti wedi bod yn darllen i'w siarad fo. Gwir. Ac mi oedd a hefyd yn tynnu bobl i'w ben yn ofnadwy. O'n i bai amdano fo, enghraifft, mae debyg y bysa Ifan a Gwen Edwards wedi bod ymhlith y sylfaenwyr. Ond mae rhaid chi ddarllen y llyfr i gael gwbl mwy am y saga. Ono. Doedd y mudiad newydd chwaith ddim yn gallu cytuno ynglyn â dulliau amgyrchu. Pryd nawdd nhw am ddilyn llwybr cyfansoddiadol, anghyfansoddiadol, ond rei fel Ifan Alwyn yn awyddus iawn iddyn nhw ddilyn Sinn Féin, ac oedd rei fatha'r doctor wedyn yn gwaredu rhag hynny. Felly doedden nhw'n gallu cytuno efo hynny, ynglyn â hynny chwaith. Doedd pawb ddim yn cytuno ynglyn ag enw'r mudiad hyd yn oed, byddin ymreolwyr. Oedd a dipyn yn gweld hynny'n ansensitif i deuluoedd oedd wedi colli anwyliau, dim ond chydig flynyddoedd cynt yn y rhyfel byd cyntaf. Ac oedd o hefyd, oedd allan o sync efo heddychiaeth gynyddol Cymru yn y 20au cynnar cyfnod y ddeiseb heddwch ac yn y blaen. Ac oedd yna eraill wedyn fel Valentine a Moses Gruffudd. Dim ond yn meddwl bod o'n enw absurd a fod o'n cymell mwy o wawd nag o ofn. Felly, erbyn mis Rhagfyr 1924, oedd yna gynnig swyddogol wedi dod ger bron i newid yr enw ac ailwampio'r fyddin ac yn ffurfio yn blaid wleidyddol fysa'n cynnig ymgeiswyr mewn etholiadau, sef Blaid Genedlaethol Cymru. Wrth i hyn ddigwydd, dyma Cymdeithas Gymraeg Coleg Bangor, y Tair Eg, yn uno'n swyddogol rwan efo Criw Gaernarfon, nath hynny ddim digwydd yn gwbl ddi wrthwynebiad chwaith. Nid ar y doctor oedd y bai trauma, dyn gwir fod yn gyrru'r uno yma, ond Ifan Alwyn. Oedd o'n gweld ceiliogod y colega yn trio cipio'r awena oddi ar hogiau'r werin. A dyna chi beth arall am Griw'r Gogledd, y cecri di ben draw yma. Mae'r archif yn llawn llythyrau THR, lle maen nhw'n lladd ar ei gilydd, ac mae Ifan Alwyn, be bynnag oedd o'n honni am ragoriaeth hogiau'r werin. Oedd y gweitha un am dan seilio, cario straeon am ei gyd aelodau. Mae o'r ofnadwy am gwerthu'r dyfni yn benodol, ond mae o'n ddigon drwg am aelodau cyffredin eraill hefyd oedd yn ddigon gweithgar. Mi oedd o'n cael fflachiadau o weledigaeth. Oedd o'n graff. Oedd o'n graff, oedd o'n lot o ffyrdd am rhannu'r syniadau na fe HR yn ei lythyrau. Yn wleidyddol graff. Yn wleidyddol graff, de. A mae'n cael fflachiadau o weledigaeth fwy na llawer iawn lle, fwyaf o'r griw gwerinol yma. Ond, doedd o sicr ddim o ran natur oedd yn gallu cydweithio efo pobl eraill. Doedd hynny'n yn help, nag oedd. Rydych chi ddychmygu rhwystredigaeth HR rwan efo hyn i gyd, ar ôl i holl ymdrechion yna pobl at ei gilydd. Oedd o'n gorfod cadw'r ddesgyl yn wastad o hyd rhwng i gyd swyddogion. A'r gwir amdani, er gweitha llwy fydd dod mad gan enw, dyna fawr ddim trefn ar Griw'r Gogledd, dan ba bynnag enw. Mi oedd hyn ar diffyg unoliaeth pwrpas a'r hollti blew a'r byncia o bwysigrwydd y Gymraeg i ymreolaeth ei hun yn milwrion erbyn unrhyw fath o sefydlogrwydd yn y mudiad neu yn y blaid newydd. Ac oedd hyn yn ddadrithiad braidd i mi o'n de. O'n i wedi bod yn rhamantu am y criw gwerinol yma trwy 19 mlynedd erbyn hyn. Rhamantu am Arfon eto. O'n i ddechrau'r syniad yma na pobl ardaloedd y chwareli oedd wedi sefydlu'r Blaid Genedlaethol. Dyna di'n nghefndir i fy hun yn deuluol ac o ran cefndir ymchwil hefyd. A ges i magu mhlwy Llanddeinolen, pentra gosa dros Boel Rhiwen, Gwen, at Ddeiniolen, lle oedd HR yn byw, wrth gwrs. O'n i ddim yn gwneud yr ymchwil yma ers rhyw 6 neu 7 mis o'n yn amser yn hyn. Mae Angharad fychan yn gwybod oedd y ddwy na ni'n siarad bob dydd Sadwrn, doedd Angharad, ni yn llawer o'r neparad. Yn mynd mewn i'r archif. Ac wan, oedd hi'n basg llynaf 2024, ac o'n i ar wrthos o wyliau, ac o'n i wedi meddwl, reit, wrthos o wyliau, o'n i'n gwneud deep dive go iawn i'r archif y blaid, i drio dod i ben. A doedden nhw ddim nes at sefydlu dim byd oedd yn mynd i bara. O'n i'n rhy stres, dwi'n dweud y gwir de. O'n i'n byw'r peth, o'n i yn y cyfnod yma. Wel, o'n i yn y cyfnod yma heb law o'n ffaith bod yna ffôn yn y llaw i sgwiniad Arwel, a hynny dipyn bach yn fodern wrth eto i boro.
O'n i'n panicio de, achos o'n i'n dweud Arwel, dwi'n mynd i ddigwydd, sti. Dwi wedi cyrraedd 1925, ei wanwyn 1925, de. Fydd am plaid, a fydd am canlwyddiant, a fydd am llyfr. Honna fysa'r drychineb. Oedd wedi cael grant. Felly, mae Arwel yn dweud, illa bod hi'n bryd i mi ehanging Arwelion, ti hwnt i Arfon. Mas o Arfon. Ac edrach ar griw arall o genedlaetholwyr, fel wedi dechrau cyfarfod yr un pryd, criw'r de y mudiad Cymreig. Ond craidd y criw yma oedd y rhai oedd wedi bod yn myfyrwyr yn Aberystwyth adag yr Rhyfel. Erbyn hyn, mi oedd dau yn nhw, Gruffudd John Williams ac Elizabeth Roberts, wedi prodi, spoiler gyda Arwel gyna, ac yn byw ym Mhenarth. Ac oedden nhw wedi cadw cysylltiad efo hen gyfaill Ambrose Bebb. Oedd o'n hen gyfaill ysgol i Gruffudd John ac oedd wedi bod yn y coleg efo Elizabeth a Gruffudd John. Erbyn hyn, oedd Ambrose Bebb yn byw ym Mharis ac oedd o'n ddarlithydd cynorthwyol yn y Sorbonne. Yn y cyfamsar, mi oedd Gruffudd John hefyd wedi dod dipyn o ffrindiau efo Saunders Lewis. Oedd yn ystod 1923 wedi bod yn dweud dipyn o enw iddo fo'i hun ar y llwyfan gwleidyddol ac yn academaeth. Gymryd benodol felly, dyn ni'n sôn amdano fo ar y llwyfan gwleidyddol. Ie, mi nath a draddodi un sgwrs i Gymrydor yn y Bari ar gychwyn 1923, un arall yn y Steddfod Genedlaethol, dan nawdd Cymdeithas y Tair Eg yn yr Wyddgrug, ac un arall yn Llandrindod yn yr Hydref. Mae'r un yn Llandrindod yn ardd o car, achos fyna mae'n gosod i syniadaeth wleidyddol ynglyn â natur cenedlaetholdeb allan yn eitha heleth am y tro cyntaf. Ond o ran y stori ni heno, yr un ardd o car dwi'n meddwl ydy'r un yn yr Wyddgrug i Gymdeithas y Tair Eg. Y person oedd wedi gofyn iddo fo draddodi'r sgwrs yma yn y Steddfod Wyddgrug, oedd Moses Gruffudd, sydd yn dod â ni rhyw gyswllt rywsut efo criw Coleg Bangor a'r criw y de yma. Ac mi nath yr araith yma gorddi'r dyfroedd yn union fel oedd Saunders Lewis eisiau, dwi'n meddwl. Achos nid yn unig, mae Gwen di sôn am gecri ac anghydweld ymysg cenedlaetholwyr y gogledd. Ond mi oedd yna gyfres o gynadleddau wedi bod yn cael eu cynnal ar dechrau 20au i drafod ymreolaeth. A mi o'n nhw'n mynd i'n unlle. O'n nhw'n cael eu cynnal mewn llefydd am 80 a Llandrindod, a doedd ddim byd yn digwydd, ond ti'n droi rownd y pwnc. A beth bynnag, mae Saunders Lewis yn sgwennu yn y Wyddgrug, mae'n deud hyn. Yr wyf yn drwg dybio pob cynhadledd, yr wyf yn drwg dybio fwy fyth pob cymdeithas genedlaethol, a does gen i fawr ffydd mewn mudiad gwleidyddol yng Nghymru, o ble gyd mae gonestrwydd politigaidd yn beth rhy bryn ymysg y to sy'n awr. A nid oes un rheswm dros gredu y byddem ninnau'n ffyddlon pententyd ni gan bleidiau Lloegr. Felly mae'n neud y pwynt bod angen plaid tu allan i'r bleidiau Prydeinig. Hynny yw, mi oedd Cymru Fydd wedi bod yn rhan anatod o'r Blaid Ryddfrydol Brydeinig. Yw is-gangen o ddi. A mae o'n deud yn hellach, eto mae mudiad gwleidyddol yn angenrheidiol os yw'r diwylliant Gymreig yn ffynnu yn hwyr neu hwyrach. Swn i'n dadlau mae diwylliant Gymreig mae'n golygu fyna ydy nid yn unig diwylliant yn yr ystyr celfyddydol, llenyddol, ond hefyd diwylliant gwleidyddol, cymdeithasol ac economaidd. A wedyn mae o'n deud, nid cynhadledd a achub ein cyflwr, eithir disgyblaeth ac i fuddod, sydd eitha yn dod â ni nôl at i brofiadau fel milwr. A na cheisiwch gynhadledd lle gall holl glebrwyr Cymru ar eithio'n ddi-fydd, ond y flwyddyn nesaf ffurfiwch fataliwn a gwersyll Gymreig a phob Cymro a fyna wasanaethu wlad i ddyfydyno a drilio'n hyd am bythefnos ac i fyddhau i orchmynion milwriad. Fel y caffont wers mewn gweithio'n hyd yn dawel ac heb ffreio, pawb o fodlon i fyddhau ac i'w gosbi onis Gwnelo. A gnewch hyn am 5 mlynedd heb glebran, drilio heb arfe ac felly'n gwbl agored ac heb dorri cyfraith unrhyw wlad. A beth mae'n esiampl werddon eto efo'r Irish Volunteers ond mae o hefyd yn taro ergyd yn erbyn yr holl faldorddi yma sydd wedi bod yn digwydd yn Nghymru ar ôl y Rhyfel Mawr. A mi gododd o'n nyth cacwn ymysg y wasg Saesnig yng Nghymru, gyda pobl yn sôn am
Welsh Sinn Féin a rhywbeth fel yna, a'i gymharu fo fod efo era mewn ffordd negyddol. Ond o ddim ots gyda fo. O, ddim ots fo. Mae'n lambastio fo'n was. Hollol, o ddewch i fod. Mae'n sgwennu at Moses Gruffudd. A welsoch chi'r London Daily News heddiw neu'r South Wales News yr wythnos hon. Ddengis fod y syniad am wersi llaf Cymreig yn brawychu llawer a bu cynnwr rhyfedd yng Nghaerdydd ac yn Abertawe. Ac mae wrth i fodd, ac rwy fi'n llawn syniadau ac mi fynnwn weled cychwyn. Felly mae o yn agored iawn i sefydlu rhywbeth newydd. Ac un arall oedd wrth i fodd efo'r hyn o ddod i ddeud yn yr areithia yma oedd am Dros Beb. Wan, ers tro... Diolch yn gallu cysgu Ros ar ôl clywed. Mae wedi gynhyrfu gymaint. Felly, ers tro, mi oedd Gruffudd John ac Elizabeth Williams wedi bod yn awyddus gyda'r ddau yma at ei gilydd. Doedden nhw ddim yn nabod ei gilydd, ond oedd Gruffudd John ac Elizabeth yn nabod y ddau. A mae rhywun yn synhwyro rhywsyd na hi oedd yn gwthio'r cwch i'r dŵr. Gruffudd John oedd yn llythyru fan o'n a bod yn nabod y ddau ora, ond dwi'n meddwl na hi oedd tu ôl iddo bod. Beth bynnag, erbyn dechrau mis Ionawr 1924, dyma lwyddo o'r diwedd i drefnu dyddiad. Pan oedd Beb a draw Ffrainc ac oedd hi'n gyfleus i'r ddau ddod i Benarth am benwsnos. A dyna naid. Ar ddiwedd y penwsnos hwnnw, mis Gwenodd Saunders lythyr at ei ddarpar wraig yn deud fod wedi cael amser wrth i fod yn siarad ac yn trafod hyd doriad gwawr. A'r hyn oedd wedi digwydd oedd fod y pedwar yma wedi cytuno i bod nhw am ffurfio cymdeithas gyfrinachol efo'r nod o achub Cymru o'i chyflwr presennol a'i throi yn Gymru Gymraeg. Y prif bwyntiau ganddyn nhw oedd bod holl weithgareddau'r mudiad i'w cynnal o fewn Cymru gan ymladd etholiadau lleol a seneddol, ond na fysa nhw yn gyrru yr ymgeiswyr llwyddiannus i San Steffan. Yn ail, bod llwyddiant y mudiad yn dibynnu ar gydweithrediad lwyr, ac felly bod angen tyngu llw o'i ddiddod i'r pwyllgor gwaith, sef Beb, Saunders a Gruffudd John eu hunan, ac yn drydydd bod y mudiad i fod yn gyfrinachol a neb o'n nhw i fod i ddatgelu i fodolaeth o i neb arall, heb gymradwyaeth i gyd swyddogion. Wel, mae dylanwad Iwerddon yn y cyfnod i weld yn gry ar bob un o'r pwyntiau yma. Ac mae yna debygrwydd hefyd, fel oedden nhw hunan yn sôn, i'r carbonari, y mudiad cudd chwyldroadol oedd wedi bod yn gweithredu'n y dirgel dros unor Eidal yn y 14th ganrif ar 15. Beth bynnag, mi fu o criw Penarth yn sôn am wahodd aelodau eraill yn ymuno efo nhw, ond mi wrthodwyd y rhan fwyaf o'r argymellion. Yn cynnwys, dwi'n wedi bechu gwahanol bobl yn y stafell yma. Ifan Williams, Marged. Sorry. Double J Griffith yn neb o'n mynd i eiriol o'i blaid o'n. Henry Lewis, Saunders ddim yn mynd i ddewis. T. Gwen Jones a T. Parry Williams. Sorry. Rhain i gyd i gwrthod. Ond dau, y cytunwyd i estyn gwahoddiad iddyn nhw oedd DJ Williams a'r parchedig Fred Jones. O fewn wthnos i ddyddiad y cyfarfod cyntaf yma, oedd Saunders yn sgwennu at Beb yn ei gyfarwyddo fo i gysylltu efo DJ. Ond y gwir amdani oedd bod Beb wedi gwneud hynny'n barod o'i ben ei bastwn ei hun. Ond Beb wedi bod yn aros efo DJ yn Abergwaun. Just cyn y cyfarfod. Just cyn y cyfarfod, beth bynnag. Ond nid bod DJ yn gwybod, dwi'n meddwl. Oedd o mor awyddus i gynnwys i hen ffrind o ddyddiad Aberystwyth yn y mudiad. A dyma DJ yn cytuno i gyfarfod Saunders yn Abertawe y dydd Sadwrn canlynol, pan oedd ei ddiwrnod gêm rygbi ryngwladol rhwng Cymru a Lloegr. Dwi'n mynd i'ch ddweud... Dwi'n cofio'r sgôr, ond... Mae'n gyrraenillodd. Efo fynyr dy sgôr yn y llyfr. Fi wedi gwneud ydw o ddeud, fi brag da ni siarad. Ond mae'n arwydd o cael un peth falle... Mae J. Jones yn sôn yn Dros Gymru i atgofio neu am y blaen. Bod twf mewn ymwybyddiaeth o Gymreigdod drwch chwaraeon yn bwysig yn y rhesymau dros sefydlu'r blaen. Niw, mi oedd na deimlad, mae'n cael ei adlewyrchu heddi, felly mewn pêl-drod y bethau, ond ar y prif rygbi, dwi'n meddwl. Bynnag, mi fe o Saunders a DJ wrthi'n trafod am 2 awr, efo Saunders yn amlinellu syniadaeth a threfn y mudiad newydd. Ac yn gofyn i DJ cysylltu nôl efo o fewn pythefnos os oedd o'n teimlo y gallaf o ymuno. Mi dymodd DJ rhywfaint amser i feddwl am y peth,
sydd ella'n syndod i ni sydd wedi mewn amdano fo fel un o hoelion 8 y Blaid Genedlaethol. Ond mae rhaid cofio bod gen y ddaliadau sosialaidd cry iawn yn y cyfnod yma, a fod o wedi bod yn weithgar efo'r ILP yn Sir Benfro. Ond unwaith oedd o wedi penderfynu fod o'n mynd i ymuno, doedd na ddim troi nôl i fod wedyn. Mae hyn yn nodwedd o DJ nes ymlaen hefyd. Unwaith mae'n troi at Mudiad Cymreig a fe fydde'n troi at y blaid, mae'n implyg yn y beth. A pan ydych chi'n meddwl am weithredu adeg yr ysgol fomio, mae'n neud i hun fi gostio'r weithred yna y lawer iawn i mi o ran gwewyr meddwl. Ond unwaith mae'n penderfynu, mae o'n gydarnach na neb bron. Yr ail enw oedd criw Penarth wedi cytuno arno fo oedd Fred Jones, sef taid Dafydd Iwan a Alun Fred. Un o fois y ciliau oedd Fred Jones o wreiddiol, ac oedd o bellach yn weinidog efo'r annibynwyr yn Rheorci. Oedd o'n ymgyrchydd mawr dros addysg Gymraeg yn y cymoedd, ac at hynny, fodd yr unig un ohonyn nhw oedd ganddo fo rhywfaint o brofiad gwleidyddol uniongyrchol, yn y ffaith fod o wedi ymladd etholiad lleol nôl yn 1921, gan ddod o fewn trwch blewyn i ennill. Ac mi gytunodd ynta i ymuno o'r Mudiad Cymreig. Felly, mi oedd y ddau i'r criwt newydd yma, ac ambell un arall yn bresennol pan gynhalwyd yr ail gyfarfod yng Nghartra Saunders Lewis yn y Mwmbols mis Mai. Ac mi oedd yna ragor o hynny fyd, naill ai 6 neu 8 yn dibynnu ar y ffynhonnell. Dibynnu ar y ffynhonnell. Ond oedd yn gyfrinachol doedd, felly da ni'n gwybod. Oedd e mor gyfrinachol, ond nhw'n gwybod faint oedd yn bresennol. Dullia o ledaeni'r negas oedd y pwnc trafod tro yma. A'r penderfyniad oedd y bysan nhw'n defnyddio y cylchgrawn cenedlaetholgar Llydewig, Bres y Taw, yn brif gyfrwng ar gyfer hynny. Gweitha'r teitl Llydaweg, Ffrangeg oedd prif iaith y cyhoeddiad yma'r cylchgrawn, ond mi oedd yna atodiad Cymraeg iddo fo hefyd, ac yn sgil i gysylltiadau efo Llydaw, am brosbeb oedd golygydd yr atodiad Cymraeg. Felly mi oedd deunydd y mudiad yn siŵr o gael ei cynnwys yn y fan honno. Oherwydd y penderfyniad yma allan rhannol ymysg bethau eraill, mi oedd am brosbeb o'r farn bod yr ail gyfarfod yma wedi mynd yn wych. Ond dos Saunders ddim mor siŵr. A mi oedd sgwenniad DJ ar ôl y cyfarfod yn deud a diom yn gweld llawer o ddiban dal i gynnal cyfarfodydd tan bod yna rhywbeth pendant i'w wneud. Ac mi fedrwch chi ddallt hynny deud y gwir. Oedd llywydd y mudiad am brosbeb yn lleilio'r rhan fwyaf ei amser yn Ffrainc, neu Llydaw, ac oedd prif arf propaganda y mudiad yn gylchgrawn Llydewig nad oedd yna fawr neb yng Nghymru wedi clywed sôn amdano fo. Oedd Gruffudd John yn ei atgofion mewn blynyddoedd yn gwingo wrth feddwl mor naif oedd nhw wedi bod ynglyn â hynny. Felly, bod yna fwy o ddyfnder a sylwedd deallusol, a mwy o drefn hefyd yn y mudiad Cymreig, y gwir amdani wedi bod rheini hefyd yn anymarferol. Oedd hyn eto fel seiat, ond fel ydodd Arwel wrth i ni drafod hyn deud gwir o hon yn seiat fwy dethol drwy hoddiad yn unig. Felly, sut da ni'n datrys hyn? Mae criw'r Gogledd, criw Gaernarfon, mewn anrefn, a mae'r criw'r mudiad Cymreig hefyd yn anymarferol, a dydy Saunders Lewis ddim yn gweld pwrpas dal i gyfarfod. Sut mae unrhyw beth yn mynd i ddigwydd? Sut da ni'n torri'r stalemate yma? Wel, da ni'n dod at cymeriad mwy o diddorol ar ddolen gyswllt allweddol wir, sydd yn arwen at ffurfio'r blaid, fel da ni wedi nabod i, sef merch ifanc o Ddeiniolen, Mai Roberts. Mi oedd Mai yn hannu o'r un pentra a HR Jones, fydd yn bod yn ffactor nes ymlaen, ond mae hi yn gweithio fel ysgrifennydd preifat i E.T. John, os gofiwch chi. E.T. John oedd cyn aelod seneddol Dwyrain Dinbych i'r Rhyddfrydwyr. Mi nath adael y Blaid Rhyddfrydol ar gont y Rhyfel Mawr. Mi oedd o'n erbyn conscription ac mi drodd at y Blaid Lafur. Mi ymladdodd etholiad 1918 yn enw'r Blaid Lafur yn Dwyrain Dinbych a cholli. Mae Valentine deud yn ddyddiron iddo fe fedleisio dros E.T. John a Llafur yn fyna. Beth bynnag, mi oedd o'n ddyn cymharol gefnog, mi oedd o'n wedi gwneud arian, diwydiannwr oedd a mi oedd o'n wedi gwneud arian yng Ngogledd Ddwyrain Lloegr, dwi'n meddwl, a mi oedd fe dal swyddfa bersonol a mi oedd fe yn byw yn Llundain.
Ac mae'n cael ei chyflogi fel ysgrifennydd preifat iddo fo. Mae yn ifanc, fel ni'n dweud, fel chi'n gweld yn y lluniau, mi oedd hi'n ferch fodern iawn i hagweddau. Mi oedd hi'n gwisgo colir, gwisgo dillad smart, bla bla. Gyrru car ac yn y blaen. Oedd hi'n eitha modern. Ac mi oedd hi'n gweithio i T. John. Mi oedd T. John wedi sefyll chydig o rhai etholiadau ac is-etholiadau i'r Blaid Lafur. Ac oedd yna etholiad cyffredinol bob blwyddyn yn y cyfnod yma, pethau'n ansefydlog iawn. Mi oedd hi'n gyfnod o ferw gwleidyddol, seneddol, beth bynnag yn dweud. A wedyn, un diwrnod, mae yn y tŷ efo T. John, a pwy sy'n dod yno ydy Ramsay MacDonald, arweinydd y Blaid Lafur, a Arthur Henderson, ysgrifennydd y blaen. Ac maen nhw'n gofyn i T. John a fysa fe'n fodlon sefyll fel ymgeisydd yn yr etholiad ym Mrycheiniog. A mae Mai, os ti'n atgofion dyti? Mae Mai yno am reswm digon sexist. Mae gwraig i T. John yn ôl yn y cartra yn Sir Fôn. Mae rhaid dod yn amser brecwast, mae'r rhaid cael dynas i weini'r brecwast iddyn nhw. Dyna pam mae yno. Ond mae gan Mai dipyn o grebwyll gwleidyddol. Chydig bach mwy na ei chyflogwr o bosib, fel fydd yn dod yn amlwg o fama. Mae Mai'n dweud hyn yn ei atgofion. Neges y ddau aelod o'r Blaid Lafur oedd gofyn i T. John sefyll dros y blaid am y trydydd tro ym Mrycheiniog y maes yfed. I ateb oedd y bysau'n gwneud hyn ar un amod, sef y byddai'r Blaid Lafur pan ddeiau i ffurfio llywodraeth yn deddfu mesur o ymreolaeth i Gymru. Cofiaf i mi ysgwydd fy mhen ar T. John oedd yn fy ngwynebu ar y bwrdd, ond yn ofer. Cytunodd. Be ddigwyddodd? Pan gallodd y Blaid Lafur ffurfio llywodraeth yn 1929, gwrthododd Ramsay MacDonald ystyried ysgrifennydd i Gymru. Mae Mai yn ei atgofion neu yn ei datganiadau yn nes ymlaen hefyd. Mae hynny'n ei siro hi yn erbyn a ddiwydion y Blaid Lafur ac mae'n dweud na ddyle'r unrhyw genedlaetholwyr gredu a ddiwydion llafur pan maen nhw'n cael ei gwneud. A wedyn... Chi'n meddwl ar y pryd hefyd, am ba flwyddyn da ni sôn, 1924, oedd Mai flwyddyn yn hyn ar ganrif, felly hogan ifanc yn ei geiniau canol ydy hi. Ie, a mae chrefwyll gwleidyddol hi'n graffach na ei chyflogwr fel o Gwen. Dos gan Mai mor bleidlais ei hun. Doedd gan ferched ifanc ddim amser neu. Wan, oedd hi'n erbyn y ffaith, oedd hi yn erbyn i T. John sefyll, ond mae o'n cytuno. Felly, pwy sy'n gorfod trefnu ei ymgyrch o? Ydy Mai. Nathyn hi ddim pleidlais ei hun. Hi sy'n trefnu'r ymgyrch. Hi sy'n trefnu, mae'n gofyn am gyfnod, mae'n gofyn i Beb, mae Beb penderfynu diom isio. O na, dwi'n mynd o flaen, dda fan. Wps. Mae Iorwedd Pete. Mae Iorwedd Pete yn cytuno, ond beth bynnag. Mae'n hynwch y llyfr mes yn bod. Beth bynnag, efo T. John, mae Mai'n cael profiad gwleidyddol yma o drefnu a rhedeg ymgyrch gwleidyddol. Dyna sy'n bwysig mewn ffordd. Mi oedd T. John hefyd yn weithgar iawn wir. Mi oedd o'n llywydd Undeb Cymdeithasau Cymraeg, oedd Gwen yn sôn amdano gynt. Ond mi oedd o hefyd wedi atgyfodi y Gyngres Geltaidd ar ôl y Rhyfel Mawr. A eto, Mai oedd yn cael lot o'r gwaith o drefnu'r Gyngres Geltaidd. Ac yn y Hydref, neu mis Medi... tymor y Hydref. Ond yn mis Medi 1924, mae'r Gyngres Geltaidd cael ei chynnal yn Kemper yn Llydaw. A pwy oedd yno? Ond... Rhywun arall sy'n rhan o'r ffordd iawn. Dyma atgofion Mai. Cofiaf yn dda gyrraedd y gwesty, meddwl Mai sy'n dweud hynny. Cofiaf yn dda gyrraedd y gwesty, a gweld dyn tal yn sefyll o blaen y lle tân yn y neuadd. Nid oedd yn erioed wedi cyfarfod Beb, ac nid oedd gennyf yr un syniad pa fath o ddyn oedd yn gorfforol. Byr yn tai tal, tenau yn tai tew. Ond drwy ryw reddf yn sydyn, daeth y syniad i mi mae ambros Beb oedd hwn. Troes at T. John oedd y tu nôl i mi, a dwedais rhwng fy nanedd, siŵr mae ambros Beb yw hwn. Cerddodd T. John yn syth ato gan dweud, ambros Beb yn te. T. John dwi fi, a dyma Miss Mai Roberts fy ysgrifenyddes.
un o'r hedmygwyr mwyaf. Cwdi gwylydd. A wedyn mae hyn yn gychwyn cyfeillgarwch sy'n para oes mewn gwirionedd. Mae'n ffrind mawr i Beb a'r teulu. Maen nhw'n treulio'r dyddiau nesaf yn y Gyngres Geltaidd. Trafod y mudiadau Cymreig oedd yn bodoli'n barod a phroblemau Cymru. A mae Beb sydd erbyn hynny yn byw ym Mharis, yn holi Mai am beth sy'n digwydd yng Nghymru felly. A mae Mai yn sôn wrtho fo am y mudiad yn y gogledd, mudiad HR yn y gogledd. Ac oedd hynny yn newydd gorau am Dros Beb i gael o Gymru ers amser. Yna, mentrodd yntau ddweud wrthyf yn gyfrinachol. Nid wyf yn amain a bydd rhaid i fi fynd ar fy llwn a sonio'n wrth neb amdano. Dwi'n bynnag, ar ôl fy holi am croesholi, mentrodd fy ngwahodd i ymaelodi ar mudiad cudd. Dechreuais innau holi ef rwan. Bu hyn yn mynd ymlaen am rai dyddiau, a dywedodd wrthyf y byddai rhaid i aelod arall o'r mudiad ddod i fy ngweld. I wneud yn siŵr mae'n debyg oeddwn i'n diogel i ymuno â mudiad mor bwysig. Mae'n yr ail waith mae'n Dros Beb wedi torri'r llw o gyfrinachedd mae'n wedi dweud rhywun arall fan am bodolaeth y mudiad. Felly mae'n rhaid o sgwennu at Saunders i ddweud bod wedi gwneud hyn. Mae'n recrwtio pobl. O, so nhw'n wedi cael neb fel arall. Dyna fo'n i'n dweud, ond dyma ni'n dweud bod wendid yn yr gyfrinachedd yma. Da ni'n cytuno. A waith. Felly beth sy'n digwydd wedyn, mae Saunders yn cael gwybod am Mai, mae o yn sgwennu ati hi hun, a maen nhw'n trefnu i gyfarfod. Mae o'n mynd i Lundain i ddarlithio fewn chydig wythnosa, a mae'n trefnu i gyfarfod Mai tra mae'n byw yn Llundain. A dyma hi yn eto yn dweud. Y peth nesaf oedd mi gallythyr oddi wrth Saunders Lewis yn fy ngwahodd i giniawa ag ef yn un o restaurant Llundain. Fel y gwyn i gyfeillion, mae Saunders Lewis yn connoisseur ar fwyd a gwyn, ac fe gawsom a ddim yn gorffan y frawddeg. Mae atgofion i disgwyl mewn nodiadau sy'n gadw yn yr Achildir Gaernarfon. Sgript yw'r ddarlith ydy hi gen i da. A ddim yn gorffan a mae'n croesi bydd allan. Mae'n werth dweud yna, dwi'n meddwl. Ar ôl trafodaeth hir ar fath o ymreolaeth, dwedais wrtho na fyddwn yn fodlon ar ddim llai na'r hyn roedd Werddon wedi gael, sef Gwladwriaeth Rydd, Free State. Ac mae dyna hefyd oedd agwedd E.T. John. Derbynwyd fi i Seiat y De. Mae Mai erbyn hyn wan yn aelod o'r mudiad Cymreig. A wedyn, a hi ydy'r ferch wyntaf? Wel, mae hynna'n drafodaeth. Ti eisiau mynd ar ôl yni? Sgwarnog yna? Ond wel... Wel, dych chi'n oedd Elizabeth Williams yna o'r dechrau un. Di lleill bron ddim yn ei chyfreidd. Ac oedd hi'n un o'r ysgogwyr i'r criw gyfarfod, ynddo? Mae'r teulu'n dair, teulu Elizabeth. Mae hi ydy'r aelod cyntaf, ond does am tystiolaeth papur hyd y gwelwn ni. Mae Beb yn sôn amdani hi wrth Saunders Lewis bod wedi chyfarfod hi'n Llydaw. Mae Saunders yn ataf yn dweud, does gen i'n byd yn erbyn i ferch ddod yn aelod. Mae yna'n barod, does o'r dechrau, ond dwi'n mwyn ganghofio amdani hi. A wedyn mae'n ei chrysawu hi wedyn, dweud na hi ydy'r aelod yn y waith cyntaf, neu mae Beb yn hynny thi. Mae Mai yn dychwelyd i Gymru ddiwedd yr Hydref, a rhywbryd rhwng hynny a Nadolig, mae hi adre... Mae'n adre i weld i theulu. Yn Rhydfradog yn Uniolen, Mai sydd fyna. Mai'n ar y pen yn y ffrog ffasiynol mae, chwaer i, Prisi, mam hi, chwaer ar Kitty, Idwal y brawd. Beth bynnag, a pwy sy'n ymwelydd rheolaidd ar cartref yn Llanhydfadog ydy HR Jones. A mae HR Jones yn siarad y Mai, os oedd ddyfyniad yn ei fyna? Fe ond be mae HR yn neud bob amser, mae'n llawn brwdrydedd, mae'n sôn am y mudiad yma sydd gan Dyfon, Hynarfon, ac yn dweud fyna bod y peth ar gannoedd o aelodau, ond mae'n awyddus iawn i sôn am ei fudiad. Dyma atgofion Mai eto. Daeth hi fy mhen yn sydyn a'i tybed oedd yn bosib ddod ar ddau fudiad ynghyd. Ond ni allwn sôn am fudiad cudd y de wrth HR. Ond dwedais wrtho, na allai mudiad Caernarfon ddim ffurfio plaid a'i galw yn Blaid Genedlaethol Cymru heb gael y de i mewn. Mae HR yn cytuno fo hi, ond mae'n dweud, wel, dwi'n mynd abod neb yn y de. A mae Mai yn atab drwy dweud, wel, da chi'n gwybod am unigolion, mae'n llythyru yn y wasg. Da chi wedi clywed am DJ Williams, do, mae'n llythyru yn y wasg, tydi?
Ac Ambrose Bebb, mi o'n un arall, tydi? Ac mae Saunders Lewis yn un arall, tydi? Be am i chi gysylltu fo? Be, a dwi'n meddwl, Fedrai'n meddwl bod yn y cyfarfod yma rhwng Mai a Saunders Lewis yn y tŷbwynt yma'n Llundain, bod nhw ddim wedi trafod y posibilrwydd yma, bod o adnabyddiaeth Mai o HR a bodolaeth Blaid Genedlaethol Cymru yn y gogledd, a dwi'n meddwl bod Mai wedi arwain HR lawr y llwybr yma i gysylltu fo Saunders Lewis ac yn y blaen. A dyna sydd yn digwydd yn fuan yn y flwyddyn wedyn, yn 1925. HR ysgwenniad Saunders, a maen nhw'n trafod. Wel, trafod yn rhestr bod Saunders yn gosod ei amodau dros uno lawr, a mae rhaid i'r HR dderbyn nhw gyd. Mae HR yn ei derbyn nhw gyd, a mae o mor awyddus gael trefn ar y criw yma sy'n Wel, dyna sy'n nodweddu. Mae Saunders Lewis wedi meddwl am y pethau yma, a mae'r amodau mewn osod yn gynllun sydd yn bell o beth sydd gan criw y gogledd. Felly ar ôl yr holl siarad, a'r holl ogor droi ers blynyddoedd, mae merch glanedfadog Mai Roberts wedi gwthio cwch plaid wleidyddol unedig i'r dŵr. A wedyn mae'r pethau'n symud yn reit sydyn wedyn. Mae'n fwriad wedyn i gael cyfarfod o sefydlu ffurfiol yn Steddfod Genedlaethol Pwllheli. Mae'n ddau gyfarfod mewn gwirionedd. Oes, mae'n ddau gyfarfod. Mae'n un cyhoeddus. Ia, mae yna rhyw egin bwyllgor gwaith yn cyfarfod yn Caffi'r Maes Gwen. A da ni'n mynd i gofio pwy oedd yno. Chwech oedd yno? Ia, dechrau di. Saunders Lewis. Saunders Lewis, Fred George. Lewis Valentine. David Edmund, sef brawd Maurice Williams. Moses Gruffudd. Lle da ni hwn? HR, os oes o. So eich un o'n wedi dweud yn gyd i lle bob yr ail bysa? Ie, Gwen, gorffa. Dyn ni cyrra chwech, do? Do, dyn ni cyrra chwech. Saunders, Valentine, Moses Gruffudd. Ie, David Edmund. David Edmund. Dyn ni ddau ar ôl? Fred. Oedd Fred Jones yn oed? A, nagwydd. Nagwydd. Da ni'n dweud HR i hyn, addo? HR i hyn. Mae'n chwech. Reit, mae nifer o bethau ynglyn â hyn, ond mi oedd na rhywun arall i fod, mae yna ddau arall i fod yn bresennol, ond cyn sôn am hynny, a ni sôn am y ffaith bod Valentine a Saunders heb gyfarfod i gilydd o gwbl yn y cyfnod yma, tan y diwrnod hwnnw. Dau gymeriad mor allweddol. Ie, dau gymeriad mor allweddol, a fyddan nhw, wrth gwrs, yn allweddol yn arbrygiad y blaid. A beth bynnag, y ddau arall oedd i fod yno. Un oedd i fod yno, oedd Mai Roberts ei hun. Mi oedd hi wedi cael ei dal yn Nilyn, yn gweithio dwi'n cymryd ar rhywbeth efo'r Gyngres Geltaidd, a wedi methu dod yn ôl i Bwllheli ar gyfer y cyfarfod yna yn y Caffi'r Maes Gwen. Tasa hi wedi bod yno. Tasa hi wedi bod yno. Sylw wedi bod iddi hi. Bydde yna ferch wedi bod yn rhan o sefydlu'r Blaid Genedlaethol, a mi fydde henw hi ar y flac. Fel y mae wedi cael ei hangofio braidd, mae wedi cael ei chadw yn troed nodiadau. Do, yn fwriadol neu fel arall. Mae'n anodd gwybod, ond beth bynnag mae Mai, y peth cyntaf mae hi'n neud ydy pan mae'n cyrraedd Pwllheli, ydy chwilio am HR Jones ac ymelodi ar blaen. A hi yn ôl y sôn ydy'r aelod cyntaf o'r blaid ar ei newydd wedd yna. A wedyn... Yr wythfed oedd i fod yna. Yr wythfed oedd i fod yna oedd DJ Williams. A mae DJ Williams rhywsut, naill ei dren o'n hwyr, na wedi colli'r tren oedd e fod i gael, da ni'n yn gwybod, ond mae o'n cyrraedd gorsaf Pwllheli, a pwy oedd yno i gyfarfod o, ond Saunders Lewis, a yn ôl sôn geiriau Saunders wrth DJ, mae'r peth wedi ei gychwyn. A dyna lle da ni'n gorffen efo'r cychwyn. Mae'r blaid wedi gychwyn, mae'n parhau, a mae'n wynebu etholiad mwy arddocal i hanes y blwyddyn nesaf, dydy. Felly, diolch yn fawr i chi am wrando, ac croeso chi holi unrhyw gwestiynau.